السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أسعد الله صباحكم مع هذا الصباح الذي تتجلى فيه نفحات الإيمان ونفحات اللقاء في هذا الصباح على أمر يكون فيه النفع لجميع المسلمين من خلال هذا المؤتمر الذي يبتغى من ورائه جمع كلمة المسلمين على مبادئ وقواعد فيها النفع في هذا المجتمع. Уважаемый шейх Айман, приветствую вас всех и желаю вам доброго утра. И также шейх Айман надеется, что результатом нашей конференции будет то, что наш, так скажем, наш труд, который будет здесь, наша работа, которая будет проведена в этом семинаре, то есть его исход будет хороший для всех татар, то есть и наше слово объединится. كذلك أوجه الشكر لإدارة مسجد المسجد الأبيض في نبير الجوتشيني، وكذلك نرحب بجميع الأساتذة والإداريين والمسؤولين الدينيين ومن الحكومة كلهم على أنهم اليوم نجدهم يد واحدة في سبيل أمر فيه نفع المجتمع. Также, уважаемый шейх, хотел бы поблагодарить преподавателей и также организаторов, особенно в лице шейх Хазрата Рустам Хазрата. Хотел бы поблагодарить также тех, кто присутствует на этой конференции из ученых, также из тех людей, которые представляют администрацию. И то есть шейх говорит, что вы, надеемся, что вы как одна рука в этом благом деле. اليوم سأتحدث أحاول قدر الإمكان أن ألخص لأترك المجال لباقي الأساتذة ليكون لهم الوقت في الحديث بما هم قد حضروه وجهزوه. اليوم الكلام الذي أنا سأتحدث به هو الفقه عند التتار. لماذا نحن نريد أن نتحدث عن قضية أو مسألة الفقه عند التتار؟ لأنه يوجد عندنا واقع ويوجد عندنا تاريخ، فنجد هناك نوع من التشابه في بعض المسائل ما بين الواقع والتاريخ، وبعض المسائل فيها اختلاف ما بين الواقع والتاريخ. И тему, которую бы хотел затронуть сегодня уважаемый шейх, то есть шейх вначале говорит, что он хочет сокращенно об этом вкратце рассказать, чтобы оставить время для остальных участующих в этой конференции. И та проблема, которую хочет затронуть шейх в этой конференции, это фикх или же исламское право среди татар. И это исламское право касается современности и, так скажем, исламское право, которое было в нашей истории среди татар. Почему? Потому что те вопросы, современные вопросы и те вопросы, которые решались раньше, между ними есть сходство и также между ними есть различия. Поэтому эта тема интересна для нас и она важна для нас, чтобы мы знали, как себя вести в этих ситуациях. لماذا الحديث عن الفقه أمر مهم وخطير في المجتمع؟ نظرا لأن الآن وضع الشباب ووضع المجتمع الدولي كله ينبني على مسائل تستنبط وتستخرج من الفقه. فمثلا الآن إذا تحدثنا عن قضية الشباب وقضية وجود شباب قد يتبنون أفكار تكفيرية أو أفكار فيها فساد للمجتمع وشق يد جماعة المجتمع، كلها قد تنبثق من المسائل الفقهية. И почему эта тема актуальна вообще, почему тема фикха исламского права является актуальной для нас? Потому что большинство молодежи, то есть те вопросы, которые происходят среди мусульманской молодежи, они в основном все возвращаются к пониманию фикха. И то есть иногда мы видим среди молодежи неправильное понимание фикха, из которого следуют, так скажем, разные группировки или же разные течения, которые, так скажем, противоречат исламу и не являются частью ислама. И поэтому эта тема изучения фикха является важной для нас, чтобы наша молодежь правильно понимала исламское право, правильно понимала исламский шариат. وهذه المسألة الخطيرة التي قد الدول والحكومات تنفق عليها الملايين بل المليارات لمكافحته ما يسمى الإرهاب، سببه ما هو؟ سببه انتشار الجهل، سببه عدم وجود علماء أمثال الأساتذة الموجودين بيننا من ممارسة نشاطهم بشكل كامل. فعندما يوجد لدينا علماء وأساتذة
ينشرون الفقه بشكله الصحيح، عند ذلك لن نجد شيء اسمه تكفير ولا نجد شيء اسمه إرهاب. أما الإرهاب والتكفير يوجد عندما يوجد الجهل بالدين ويوجد رغبة لدى الشباب بالتدين. فإذا وجدت الرغبة بالتدين عند ذلك سيجدون هذه الفتاوى أين؟ سيجدونها في الإنترنت. وهناك شخصيات وحكومات ضد المتدينين في كل دول العالم وضد الإسلام، وهذه المنظمات تنشر تلك الأفكار على أنها من الدين، وبالتالي هؤلاء الشباب الذين يرغبون بالتدين يأخذون هذه الأفكار المتطرفة على أنها من الدين وأنها من الفقه، وهي ليست من الفقه بشيء. السبب أنهم بالأساس هم جاهلون بالفقه الحقيقي الذي هم ينتمون له. И поэтому та проблема, которая существует в обществе, как, допустим, терроризм, на борьбу с которым государство и организации государственные тратят большие деньги и большой труд, причина появления, так скажем, этой проблемы в чем? В распространении невежества. То есть большинство людей приходит к этому по причине чего? По причине невежества. В любом обществе, когда появляется нужда, так скажем, людей, особенно молодежи в религии, эти люди начинают изучать свою религию, и в том обществе, в котором распространилось невежество, в котором нет ученых, в котором нет знатоков фиха, как, например, которые присутствуют здесь, как ученые, которые присутствуют здесь, да, если в обществе не будет таких знатоков, то эти люди, эти молодежь откуда будут требовать знания, откуда будет, так скажем, поглощать эти знания? Они будут брать эти знания с интернета. А вы все прекрасно знаете, что в интернете есть разные люди, разные личности, разные организации, которые, так скажем, пользуются невежеством молодежи и распространяют свои неправильные воззрения, свои теории через интернет, чтобы разрушить религию. Тем самым они показывают, так скажем, религию не с хорошей стороны, и молодежь берет эти неправильные мнения и использует их в религии, и это приводит их к терроризму и другим проблемам. И вся причина этого состоит в чем? В распространении невежества. لذلك إذا نظرنا إلى الواقع الآن في تترستان وبلاد البلغار وما حولها شرقا وغربا، فنجد أن هذه الشعوب تدين، ومنها قومية شعوب التتار على اختلاف أنواع تلك الشعوب، كلها تدين بالمذهب وتتبع المذهب الحنفي في الفقه. وهذا الفقه إذا نظرنا إلى واقعه الحالي نجد أنه يوجد بعض الشباب قد يتهمون بأنهم متطرفين، وإذا بحثنا عن الأسباب وعن حقيقة هذا التطرف نجد أنهم لم ينتسبوا إلى مذهب شعوبهم وقومياتهم، أو أنهم لا يفهمون فقه التتار وهو الفقه الحنفي بشكله الحقيقي. Поэтому, если сейчас мы посмотрим на нашу реальность, на реальность Республики Татарстан и тех республик, которые окружают нас, то мы видим, что большинство из молодежи, причина, так скажем, в их неправильном понимании религии состоит в чем? В том, что они не изучают ту религию, так скажем, или же то направление, в котором были их предки и которое было распространено здесь. И мы знаем прекрасно, что это школа, ханафитская школа. И поэтому многие ребята, то есть не изучают то, что изучали их предки, и по этой причине они, так скажем, ошибаются, либо же неправильно понимают религию. Тот, так скажем, путь, который был в Татарстане раньше и сейчас, это ханафитская школа, то есть это является, так скажем, правильным пониманием религии. الواقع المذهب الحنفي أهم قاعدة فيه في الفتوى أنه لا يوجد أو لا يمكن الإفتاء بمسألة التكفير طالما أنه يوجد باب لذلك. قضية التكفير من أبعد المسائل إلى التطبيق في المذهب الحنفي، فممكن أن نقول أنه في المذهب الحنفي لا يصح إطلاق لفظ التكفير على أي إنسان مهما كان الفعل أو القول الذي يرتكبه. وهذا أمر كثير من طلاب العلم لا يفقهونه بل يتسرعون. قد نجد بعض طلاب العلم المتدينين حديثا في 15 أو 20 سنة متدين جديد، فتجده أنه إن أطلق عبارات التكفير يقول فلان أنت غير ملتزم، أنت غير أنت كافر.
وفي الأصل عندنا لا يمكن ولا يوجد ولا يجوز إطلاق لفظ التكفير على أي إنسان، وهذا من أهم القواعد في المذهب الحنفي. И как пример можно привести вопрос, который касающийся такфира, то есть такфир это выведение человека из религии. И то, что это распространено среди молодежи, то, что у нас молодежь, так скажем, делает такфир людям. Если мы вернемся к ханафитскому масхабу, посмотрим ханафитскую школу, то мы увидим, что просто так или вообще слово такфир по отношению к людям не используется. То есть ханафитские ученые старались максимально отдалиться от этого, то есть старались максимально защититься от того, чтобы вывести человека из религии. То есть это не является целью религии, не является целью шариата, чтобы выводить людей из религии. Но вот та реальность, которую мы сейчас видим, то, что молодежь, которая требует знаний, только начинает изучать ислам, мы видим, что если какой-то человек ошибся, допустим, какую-то ошибку допустил, они сразу же торопятся, что обвинить его в чем-то, в неправильном понимании религии, либо же вообще вывести его из религии. Но если мы вернемся к нашим ученым, к нашим имамам, мы видим, что они максимально старались сторониться этого, то есть не обвиняли людей в неверии. إذا نظرنا إلى باقي فروع الفقه نجد أن الواقع الحالي لشعوب التتار، لقومية التتار في المذهب الحنفي فيها بعض التطبيقات، وهذه التطبيقات تعتمد على اعتماد بعض الكتب وليست كل الكتب. فمثلا نجد أنهم على الغالب الشائع في الواقع الحالي الآن يتم تعليم وتدريس كتاب واحد وهو القدوري، وهو المشهور بين شعوب التتار. وتدريس هذا الكتاب يعتبر تعليم المذهب الحنفي من باب التأصيل. وقد يظن الطالب العلم البسيط أن هذا العلم أو هذا الكلام الموجود في القدوري فقط كأنه قرآن كريم، فما يذكر وما يتلى وما يقرأ في كتاب القدوري فيظن أنه هذا كأنه قرآن كريم لا يتم ولا يصح الخروج عنه بتاتا. من أمثال ذلك أنه يوجد قاعدة كما نعرف في عقد رسم المفتي عند ابن عابدين أنه دائما يفتى في العبادات بقول الإمام أبي حنيفة، ونحن إذا نظرنا إلى الفقه نجد فيه ثلاثة أقوال: قول الإمام، قول صاحبيه الإمام أبو يوسف والإمام محمد. فما فائدة ذكر قولي الصاحبان إذا كانت الفتوى دائما على قول الإمام كما يفهم الآن من بعض طلاب العلم؟ طيب سؤال آخر: ما الفائدة عندما نحن نطلع إلى بعض أقوال المرجحين، أمثال قاضي خان، أمثال الشرنبولالي، أمثال الكاشغري، أمثال الشيخ إبراهيم الحلبي وغيرهم من هؤلاء العلماء؟ هذا الطالب الذي هو تعلم الفقه بالطريقة الصحيحة بداية لكنه لم يكمل، تعلم الفقه من بداية عن طريق التأصيل لكنه لم يكمل. إذا لم يكمل هنا الإشكال، إنه سيكون عنده عقل جامد ومخ جامد ووقوف فقط عند قول واحد. Постараюсь вкратце. А также следующая проблема, которую мы видим, также, вот, допустим, в изучении ханафитского масхаба, мы знаем, что в том же самом, в нашем ханафитском масхабе есть много, так скажем, книг, много трудов написано в ханафитском масхабе. И, допустим, вот у нас в Татарстане та книга, которую мы изучаем, преподаем в мадраса, в университетах, эта книга называется Кудури, то есть большинство из нас читает эту книгу. На практике же, то есть мы ее используем, но вот бывает такое, что, допустим, Худури это одна из книг, это один из трудов, который написан ханафитскими учеными. И тот студент, допустим, который только изучил Худури и дальше не идет, то есть не развивается, то есть остановился только на этом, когда он видит, что какие-то действия, либо же какие-то другие фетвы или слова противоречат вот тому, что он изучал в Худури, он начинает думать, что это также мнение неправильное, либо же оно, так скажем, заблуждение и противоречит ханафитскому масхабу. Несмотря на то, что некоторые имамы, то есть ханафитской школы, упоминали эти, так скажем, мнения и практиковали их. То есть здесь шейх хочет сказать, что также мы, ханафиты, не должны ограничиваться только одной книгой, мы должны изучать и остальные труды ханафитской школы. Почему? Потому что на практике, то есть это нам может помочь. Почему? Потому что реальность, она меняется. И здесь шейх приводит пример, почему в той же самой, допустим, книге Худури приводится мнение нескольких имамов, то есть как имам Абу Ханифы, как мнение имама Мухаммада Абу Юсуфа, да? Оно же приводится не просто так,
оно приводится для того, чтобы мы это тоже изучили, и может быть прийти такая ситуация, что нам придется использовать это мнение тоже, то есть в соответствии с обстоятельствами, которые происходят в будущем. Поэтому здесь шейх говорит, хочет также, то есть, сказать о том, что мы, как ханафиты, тоже должны изучать труды, которые написаны в ханафитской школе, не ограничиваться только одной книгой. من المفاجآت التي أنا وجدتها عندما كنا في مكتبة كافتيدرا كافيو في مكتبة المخطوطات في كافيو، يوجد فيها 16,000 مخطوط لعلماء التتار إلى الآن غير مفهرسة، إلى الآن غير مصنفة، وهي مكتوبة بخط اليد. И шейх хочет сказать, удивительно, вот чему он удивился недавно, вчера, то, что уважаемый шейх Айман посетил библиотеку в КФУ, которая, да, то есть библиотека в университете в КФУ в Казани, и там в библиотеке мы нашли 16 тысяч рукописей, которые были написаны учеными-татарами, 16 тысяч. Эти, так скажем, рукописи, их еще нет в архивах, то есть они над этим работают, и он очень был сильно удивлен этому большому количеству трудов, которые написали татарские ученые. الشيء العجيب أن هذه المخطوطات كلها مكتوبة باللغة العربية لعلماء التتار وبالخط اليد وبخط النسخ، ليس خط عادي بل خطاط خبير. فهذا شيء مستغرب، وهذا كتب متى؟ تقريبا منذ قبل العهد الشيوعي عندكم هنا في القرن التاسع عشر، الثامن عشر، السابع عشر، موجود مخطوطات مكتوبة بخط اليد بخط النسخ. إضافة إلى ذلك وجدنا أسماء كتب الآن مشهورة، مثلا عندما نحن الآن ندرس في أكاديمية بلغار شرح متن الكاشغي للشيخ إبراهيم الحلبي الذي يسمى حلبي كبير وحلبي صغير، وهو عبارة عن 5 كتب 5 متون موجودة في كتاب واحد فيها تحقيقات لكل مسألة من المسائل المتعلقة بأحكام الصلاة كمثال. وجدت أن هذا الكتاب موجود عند التتار. في البداية عندما بدأنا شرح هذا الكتاب قالوا نحن لا نعرف، هذا الكتاب غير مشهور عندنا عند التتار. قلت نعم جيد، لكن عندما دخلت إلى المخطوطات من شهر سبتمبر أنا وجدت أن هذا الكتاب كان موجود هنا عند التتار ويدرس، حتى أن الأساتذة يوجد كشكول لأحد الأساتذة لخص هذا الكتاب حلبي الحلبي اللي هو حلبي صغير تلخيص لحلبي الكبير، أحد أساتذة علماء التتار لخصه، بل وضع تشجير له بشكل رائع وجميل، شيء مستغرب. فهذا موجود. إضافة إلى ذلك من الكتب التي أنا وجدتها كتاب للأذكار والأدعية. ممكن تترجم أولا حتى لا يكتب الكلام. Также следующее, что удивило шейха, то, что вот когда они исследовали эти книги, увидели эти труды, то есть они заметили, что эти труды были написаны на арабском языке, их написали татары, и такой почерк, то, что мы, говорит, очень были сильно удивлены, как татары могли писать на арабском, то есть мы, говорит, не думали об этом, даже в голову не приходило. И также, допустим, шейх говорит, что, допустим, есть такие труды, мы думали, что татары эти книги, эти труды в ханафитской школе не знают. Когда, допустим, они приехали в академию и начали преподавать, они выбрали одну из книг, известных в ханафитской школе, и начали ее преподавать. Когда шейх начал спрашивать у студентов, знаете ли вы эту книгу, многие студенты, так скажем, из нас, из татар, ответили, что эта книга неизвестна у нас, мы ее не знаем. Но шейх говорит, что эту книгу мы нашли, она была написана, то есть татарами, то есть татары ее преподавали, изучали. То есть мы тоже были этому удивлены, что вот такие известные книги татарлар, то есть они тоже изучали их и, так скажем, преподавали. Даже есть конспект этой книги, один из устазов, один из учителей, так сказать, мадраса, сделал конспект этой книги своей рукой на арабском языке. وأحد هذه الكشاكيل الأستاذ يعلق عليها، أجده أنه يعلق حول القول الراجح، حتى يعلق على بعض المسائل المخالفة لقول الإمام أبو حنيفة، نظرا يعني يكتب أن نأخذ بقول الإمام محمد لحاجة المجتمع إلى هذا القول. لا أريد أن أطيل عليكم شيخ الإسلام، لكن الكلام مهم. وجدنا أن علماء التتار حقيقة لم يكن عندهم جمود في العقل، بل كان عندهم انتباه إلى تعدد الأقوال. إضافة إلى ذلك وجدت تعليقات هذا العالم التتري
يكتب حتى ماذا يوجد قول عند الشافعي، يقارن عند الشافعية. عندهم كان حتى عقلية الفقه المقارن، ولم يكن عندهم جمود في الفقه. И также шейх говорит, допустим, что я заметил, изучая эти труды. Шейх говорит, что я увидел вот в одной из книг, один из, так скажем, преподавателей или же тех, кто написал этот труд, он делал комментарий с краю этой книги, писал, то есть, свои, так скажем, исследования, то есть исследовал ханафитский фикх. После изучения какого-то вопроса он туда давал комментарии. То есть он то, что изучил в книге, старался использовать в современной реальности в их время. И, допустим, он даже там он приводил мнение, то есть имамов ханафитского масхаба, как имам Мухаммада или же имам Абу Юсуфа, да. И также он заметил, что иногда приводили как пример другие масхабы. То есть это указывает на что? Указывает на то, что татарские ученые даже в то время они занимались исследованием, не просто прочитали книгу и все там, они исследовали, изучали этот вопрос, старались высказать свое мнение или же свое понимание этому вопросу, то есть они были исследователями, не просто теми, кто читает, так скажем, буквоеды, просто читает книгу и все. Шейх Рустам, сколько минут? طيب أخيرا أريد أن أقول باختصار، وصلنا إلى أننا وجدنا كتاب ملخص للأذكار مأخوذ من إحياء علوم الدين. البارحة كنت أطلع عليه ورقة وأنا أستغرب، وجدت من كتب الأذكار المنتشرة الآن كواقع عند التتار قسم منها ربما مترجم باللغة التتارية أو باللغة الروسية للشيخ كامل سماتوف ويباع منتشر بين التتار. مرة كنت أسأله لماذا أنتم لا تطيعون مثلا حزب البحر، حزب الإمام النووي؟ قال هذا غير منتشر عند التتار شيخ. البارحة سبحان الله للصدفة، يعني عقلي يقول كيف غير منتشر عند التتار، غير معقول. سبحان وقع بيدي الكتاب لأحد علماء التتار فيه كل الأذكار، منها حزب الإمام النووي، حزب البحر، حتى أنه يوجد فيه رقى شرعية لعسر الولادة، رقى للمريض بألم الرأس، يذكر فيه الآيات، يذكر فيه الأذكار. باختصار كان التتار من أهل التصوف وكانوا من النقشبنديين، كان التتار من ملتزمي السنة. ذكر في الكتاب في المخطوط يذكر أنه من خصائص شعوب التتار الالتزام بسنة اللحية، الالتزام بالقلنس والشبكة، الالتزام بالعباءة ما شاء الله. فنجد الواقع الآن يختلف عما كان به علماءكم وأجدادكم. حقيقة عندما قرأت كأنني أقرأ للعلماء المسلمين عند العرب، فما هو موجود عند العرب الآن وقديما هو نفسه موجود عندكم أيها الإخوة التتار. لذلك نقول أنتم إلى الآن لم تعرفوا ماذا كان عليه أجدادكم علماء التتار الحقيقيين. وهذا ليس كلام أنا أقوله أمامكم، ارجعوا، الدليل موجود في مكتبة قازان الفدرالية، فيها أشياء مذهلة. أنا أمسك المخطوط وأستمتع بالنظر إلى هذا الكلام، أقول الحمد لله، كلما قرأت صفحة أقول الحمد لله. إذا عندكم تاريخ تحتاجون إلى أن تنفضوا عنه وتزيلوا عنه الغبار. أسأل الله عز وجل أن يثبتكم على الإسلام، وخاصة نحن في ديار نفتخر ونعتز أنها يرفع فيها كلمة التوحيد، نفتخر ونعتز بأن كل هذا الكلام الذي نحن نتحدث به، نجد أن الحكومة عندكم وخاصة القيادات الحكومية وبيننا واحد منهم نحن نعتز أنهم يشاركون معكم. هذا دليل أن الحكومة تفهم أهمية الدين. رئيس بوتين عندما فتح المجال للتدين، أكاديمية بلغار عندما افتتحها الرئيس بوتين، لماذا افتتحها؟ هذا دليل قوي وكبير جدا على أنه يفهم هذه المسألة، أن محاربة التطرف تكون في نشر الدين وليس في منع الدين. التطرف ينشأ إذا وجد الجهل، أما إذا وجد الفقهاء الحقيقيين للدين بدون تحريف، عند ذلك سيستقر المجتمع. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله. Также уважаемый шейх говорит, вот вчера только, когда изучал одну из рукописей, то есть до этого вот у нас он спрашивал у мусульман, у учителей, какие книги есть, в которых
распространены среди мусульман, касающиеся, так скажем, молитв и зикров, то есть дуалар для зикрларга калышы китаплар. И обычно говорят, что вот есть какие-то книги, которые вот современники написали, и все, то есть там аяты, хадисы, вот такие только книги у нас есть, больше мы ничего не знаем. Шейх говорит, вчера я, говорит, нашел книгу, которая была посвящена чему? Посвящена вот этим молитвам и зикрам. И я удивился, что там, в этой книге, которые были приведены зикры, это те зикры, те молитвы, которые, так скажем, написали великие ученые, то есть, как, допустим, Аль-Газали и остальные, да, как Имам Аль-Навави. То есть эти зикры среди татар они тоже были. То есть наши татарские ученые тоже изучали их и использовали их. И это мы увидели вот в трудах татарских, то есть вчера, изучив эти труды, мы это заметили. Поэтому шейх хочет сказать, что до сегодняшнего дня, то есть вы, татары, еще не до конца знаете историю своих дедов, историю своих предков, историю своей нации, поэтому вам нужно изучить вашу историю, и вы увидите, что эта история полна чем? Полна религиозными знаниями, большими трудами. Также шейх хотел бы поблагодарить тех, кто участвует в этой конференции, и особенно в лице представителей администрации. То есть это указывает на то, что государство и уважаемый президент Путин понимает, что именно в распространении правильной религии будет, так скажем, польза для общества, и будет как раз таки правильная религия приведет к тому, что вот эта, так скажем, проблема в обществе, которая есть как терроризм, неправильное понимание религии, оно исчезнет при помощи распространения правильной религии, правильного понимания религии. Как шейх сказал, то есть вот как раз таки невежество приводит к этим проблемам, и поэтому Владимир Путин, когда открыл или же основал Булгарскую академию, то есть это он сделал понимание, поэтому шейх благодарен всем, кто, так скажем, участвовал в этом, и благодарит всех присутствующих здесь, и призывает к тому, чтобы мы изучали свою историю наших, так скажем, предков, историю нашей религии, вернулись к своим истокам. Albata'da devam ederiz. Шығыш жасау үшін сөз